Vuga ati umwizero ntutetereza. Peje kumva naho karirimbo tunezerwe umwizero. Umwepiskopi wacu nawe reka dushikirize inyigisho yagakura ifatiye ku civugo ca Papa giti munezerwe mu mwizero. Nyiricubahiro, turaguhaye ikaze. Urwaruka rwaje ruva mu ntara zose z'ubutumwa zitatse diyoseze nkuru ya Gitega, bose bashoboye gushika, barashika urwaruka 2000. None rero usanzwe uri umwungere wabo, bashikire ubigishe, umwanya ni gwanyu. Munezerwe mu mwizero, nico civugo Papa yahaye urwaruka rwo kw'isi yose muri iyi myaka, arutumirira kugira umwizero. Nashaka duhere kuri iri jambo ry'Imana dusanga mw'ibaruwa Pawulo Mweranda yandikiye Abaromani ku kigabane ca 12. Ndabasomere kuva ku karongo k'icenda gushika ku 18. Urukundo rwanyu ntirugira agahemo, muzira akabi, mwihambirire ku ciza, nimukundane nk'abavandimwe, umwe wese arushirizeho guha icubahiro mugenzi we. Nimugire urwangara mu mwitwarariko wanyu, mwamane igishika mu mutima, mukorere Umukama. Nimunezerwe n'ivyo mwizigiye, nimwigumye mu bibagora, nimwizigitirire mu bisabisho, nimufashe aberanda bari mu bukene, mushime guha indaro ingenzi, nimuhezagire ababahama, mubahezagire ntimubavume, nimunezeranwe n'abanezerewe, nimurirane n'abarira. Nimwame muzi ivyiyumviro, ntimuhahamire ibiri hejuru, mukunde riho gukwegakwegwa n'ibiciye bugufi. Ntihagire n'umwe musubiza ikibi ku kindi, nimwitwararike gukora ivyiza mu maso y'abantu bose. Gerageza uko mushobora kose kubana mu mahoro n'abantu bose. Iri ni ijambo ry'Imana. Gwaruka, muranezerewe? Munezerewe n'iki? Oya, sinshaka ko munyishurane kugira ngo ndabatere ibibazo mushira ku muzirikanyi muzogenda mwibaza ibibazo vy'uko munezerewe, mumenye ikibanejereje. Mutanezerewe naho nyene mumenye ikibahagaritse umutima. Murafise umwizero? Mwizeye iki? Nagira mbanze ndababwire yuko mwebwe nyene ubwanyu muri umwizero. Umwizero w'Ekleziya yacu, umwizero mu ngo iwanyu, reka mbere n'umwizero mu gihugu. Nogira nti ni mwebwe mizero yacu. Natwe tubazeye ko byinshi, tubiteze ko byinshi, kuko ni mwebwe muzoza muza mutugwa mu ntege, kandi ni mwebwe muzoza muduherekeza nogira nti mu busaza ubutama bwacu, ni mwebwe muzoza mushishikara imirimo twatanguye, mushishikara amabanga dufise. Uwo mwizero rero userukira mu kukenya mwebwe nyene mugenda mukura. Murabana novuga nti kuva umwe wese muri mwebwe agisama mu nda y'umuvyeyi wiwe. Ntavyo muzi, mugabo mwaravutse umwe wese urabura uruyoya, uraba ikibunduguru, uraba umucuko, uraba umwana. Hari imiyabaga, hari imisore n'inkumi, kandi mugenda mushishikara mutanga umwizero yuko uko mwari ejo, uko muri uyu munsi, siko muzoba mukiri hirya y'ejo, kuko mugenda mukura, mugenda mutera imbere kubw'ububasha bw'Imana, kubw'inema y'Imana. Si ibyo mwigirira, kuko kuri umwe wese Imana iramufise ko umugambi ugenda urambuka buke buke. Mwese mugifise imyaka 5, umwe wese afise imyaka 5 ntiyashobora kwibaza ko uyu munsi azoba yicaye ngaha uko ari.